Muy buenas tardes, me encuentro en el barrio Américas Occidental, donde pasó una noticia un poco chistosa. Resulta ser que una familia estaba desesperada buscando a su gato Calcetines, que por más de 5 horas había estado desaparecido. Empezaron a entregar volantes, a pegar fiches en los postes y además de eso estaban ofreciendo una recompensa a quien lo encontrara. Lo más chistoso es que la madre de familia, al echar una ropa a lavar, se dio cuenta de que su gato Calcetines estaría durmiendo en la lavadora. Sin duda alguna fue una noticia un poco chistosa y además de esto, muchas personas estaban llamando, exigiendo la recompensa, diciendo que lo habían encontrado. Pero bueno, lo más importante es que Calcetines está feliz con su familia y está compartiendo con ellos. Muchas gracias, mi nombre es Luisa Fernanda Torres y continuamos en estudio.